jotonu lamsogo ani tai kaisa ketal blogo hingke tini ki hari boisu hingke hari boisu ni bagui ma songbabu songke wathok rwnani bagui nai warok tanai tonglaio ta bini tomkhe rogose yakung bar masuru harus tangsi Leo yang haji mani style Oroki hari boisuni dalok khonrai nai salai saili tongmani ta saimani hinini oro to bejur roman khai no 107 prokar mania niyom hingke 107 prokar chanani nang puta hingke tabung dina ta subur manani ba hingke bolongo to tabung dina sub hingke to no manta liya hingke je bari rogo tong hari boisuni dalok khonrai saili tongmani ta salai ni thay tàng rồi qua cho nó 아만 벌써 칼슘을 한다. 가마로 뿌리 먹이 체. 아무 칼고 좀. 고리아 프로 칼레신데. 고리아 프로. 비니 부사고 그러고도 가봤다고 걔야. 걔야, 똥코. 먹지 걸라고 하면 걔도 안 펴도. Alang-alang kok kasih ni. Oh, Thai sugar, bufur sani tor naik kan. Tor kaise masa sini. Cikon-cikon nak apa? Karena musuhnya bekas apa? Nang sarap tangan di sini jangan sini. Sarap yang apa? Hananggu, hau tak berdi. Hei, na. Ayah ya. Itu, ot. 참 너라 뭐 하이떡떡 저 어머 하이떡 보통어 tay cái sự giặt tóc botong ông khách kuti giặt tóc bin bukrang na amti he mamang bu bom ya tei tu ko sa khai tai cái ko normal na chung tong moro khai boken na chung boke ba kri khata hu sitraka chala sitraka you bai phai liya photo ta khor si photo puju na Kupa mau kadar nafung kupa kadar mani nagaya nih palikan nah mau nak kau beri miha kau beri kan ganyo hai ekre gitu gini nyakung sunan kasus serayu bar tuh pernah mau nih saya beli nih heda ih kucing wak tok sakwa bot ini bo wakta pere tung suka nih gini bin bagai nok tang tung oke tak tang sukmaya kota nih gini tolak deh kamu benar thana là nâng liu saya ni busagu Jangan saya. Oh my God, kalau kali itu coba mungkin. Haram kata. Liu benar. Papa tahu ke sari pun khabar ni nyai tok rok potong ke borong nobo cari narong nang beli ke mano kisah mayrum beri sini ni para bapak jeng ke borong del rena sele jago geneng no kisah di sini ni ano hono ke ba ang no iko ring ni tok ang no ring ni rijong manita tabu ke horni mai mui songnani bagai nokanti faimani ke mungke mai songnani bagai drum ni mai na harmani ta sari kingke bo songna nango fungai ke bo songna nango dipora bo songna nango buri rong ni samung se amti etu bana oke iko songnan bagai suya ke kai ko kutu tongkha box hawi de kutu nya tongkha mai ke jana tabu ke ko de pias moso hasin gusum kaine punya kata kon pis kayane ta ke mui songnani nai tongmani
liu dut kangsagui pungui tongkhaini maring horung kaba flafla dut swnamwse bini bagise dut langui ma thangsu kangjakmani nungkhatui dut rok to ree faibaikha hingke take song sinai hinui ready jotono khlai paibaikha hingke masla rok bo jotono huli paikha hingke amo khe tok bubuk tok bwkha songnani khe hingke karai o to thok rok masla rok ruine baji khlai tongkha hingke masla rok bo muna nango hai debana masla kisa muntui munmani yagulo hingke ree rwkha video khlai male kolok mano wngkha aipono iko fast khlainai ma rwkha tamoni gashik kolok norok boto naina selainak belai na hayadeba hingke oro khai bini bwsakni bwtui rok no khorka hingke alu botui ni ree rwkha ree paimani pore khe tabuk khe bwtui rok rankha bini bwsakni bwtui ranmani pore khe takta buisa bwtui rwnani hinui bwtui ree rwkha bati kaisa no ree rwkha tamoni hingke bini bwsakni bai no bo muntangka hingke haikhe kisa rwui muphun sino hinui rwmani yagulo khe bwtui rok ranuyakui tabuk khe munani digi no thang tongo ta ready no wngkha munuyakui no paikha horni chamung tei gasik no tei jotono no hor kaham kaham kwrwng no tongmani tei ima kaham nuktokhai hingke tei ani vlog no chajagui tongkha hingke norok like subscribe comment share khaina tapukdi bye.